Janji Allah Ta'ala dalam Al-Quran untuk orang yang beristighfar ada 6. Surat Nuh ayat 10 hingga 11. Faqultu astaghfiru rabbakum, perbanyaklah beristighfar kepada Allah. Innahu kana ghaffara, diampunkan Allah dosa. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara, diturunkan hujan. Wa yumdidukum bi amwalin, diberikan harta. Wa banin, anak. Wa yaj'al lakum jannatin, diberikan taman-taman surga. Wa yaj'al lakum anhara, diberikan sungai. Makna sungai adalah rezeki yang tak putus. Makna sungai adalah kelapangan hati. Makna sungai adalah anak yang soleh. Makna sungai adalah hati yang lapang. Begitulah Allah memberikan keutamaan istighfar. Maka setiap ingat dosa, setiap merasa kita lebih suci, setiap merasa kita lebih mulia, setiap merasa ada hasad dengki, setiap merasa, maka kita katakan astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, ibu, abang, kakak, adik, sahabat jamaah dimanapun berada, ma'akalta fa'afnaita, makanan yang dimakan berubah menjadi kolesterol, diabetes, jantung, gula, dan lain sebagainya. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan ke pakaian, busuk, lapu, ketinggalan zaman. Wa mata saddaqta fa'amdaita, yang diwakafkan, disedekahkan, itulah yang akan kekal abadi. Rumah besar hanya menjadi kenangan, lapuk, berlumut, tumbang, tinggal. Ada kelas yang dipakai para penghafal Quran, itulah yang kekal abadi, mengalir pahalanya untuk kita. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Satu lantainya 4 kelas, totalnya 16 kelas, tempat santri belajar. Yang sekarang santri belajar di asrama. Asrama bisa dibuat kelas, tapi nanti pindahkan ke kelas semua. Mari kita support pembangunan, kirimkan semen, batu bata, kerikil, pasir, besi, dan lainnya. Berkah selalu, barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap mulai berhenti, amal jariah terus mengalir walau sudah mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih wa ba'd. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, semua jamaah yang berhadir ini insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saya ucapkan tahniah tahun baru hijrah 1447. Semoga kita semua istiqamah iman dan Islam. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita pada kajian duha ini, hijrah menuju ridha Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama kita bahaskan dulu makna hijrah. Hijrah itu maknanya meninggalkan kota Makkah menuju kota Al-Madinah Al-Munawwarah, hijrah. Tapi kalau hari ini orang mengatakan marilah kita hijrah, kita nak pindah ke mana? Maka kata Nabi SAW, la hijrata ba'dal fath. Selepas Makkah itu diselamatkan, Fathu Makkah, dibebaskan daripada penyembahan berhala Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Taghut, Naham, la hijrata ba'dal fath. Selepas Fathu Makkah tahun ke-8
maka tak ada lagi hijrah. Jadi kalau ada orang hari ini, marilah kita hijrah. Ya, pagi ini saya hijrah dari Kuala Besut ke Macang. Malam tadi tazkirah di Kuala Besut. Meninggalkan Kuala Besut, sekarang saya di Macang. Hijrah, meninggalkan. Lalu siapa sebenarnya yang hijrah itu? Kata Nabi SAW, al-muhajir, orang yang hijrah adalah man hajara ma nahallahu anhu, orang yang meninggalkan semua yang dilarang Allah Subhanahu wa taala. Itulah orang yang hijrah. Jadi walaupun dia tiap-tiap tahun meninggalkan tahun 1446 tinggal. Sekarang 1447. 1447 tahun hadapan kita akan tinggalkan. 1448. Sebetulnya dia belum hijrah. Sebab apa? Belum meninggalkan yang dilarang Allah Subhanahu wa taala. Apa lagi yang dilarang Allah? Kita sudah meninggalkan khamar, kita tak ada minum khamar. Kita meninggalkan, zina, kita tak ada berzina. Kita meninggalkan judi, kita tak ada berjudi. Hasanatul abrar, sayyiatul muqarrabin. Menurut orang biasa-biasa sahaja itu baik. Tapi menurut orang yang amat sangat dekat dengan Allah, itu perbuatan yang tak baik. Menurut orang yang biasa, baik. Tapi menurut orang yang sudah amat dekat dengan Allah, itu sesuatu yang tak baik. Apa maksudnya? Banyak perbuatan yang kita sangka tak dosa, tapi sebenarnya dia adalah dosa. Ambil contoh. Inni la astaghfiru ila rabbi wa atubu ilaih. Kata Nabi SAW, saya beristighfar minta ampun kepada Allah mi'ata marrah, 100 kali sehari semalam. Padahal Nabi maksum, Nabi tak ada dosa, Nabi suci, Nabi bersih. Kenapa Nabi beristighfar? Hadis ini muskil, problem. Maka dibahaskan oleh para ulama. Kenapa Nabi beristighfar 100 kali sehari semalam? Padahal dia tak ada dosa, tak ada silap, tak ada salah. Rupanya dosa Nabi bukan minum khamar, na'udzubillah, bukan syirik, na'udzubillah. Dia merasa kalau dia lupa sesaat sahaja, dia sudah anggap itu sebagai dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi makna hijrah adalah meninggalkan sesuatu walaupun nampaknya kecil, tapi dia membuat kita jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Saya sudah hijrah, Ustaz Abdul Samad. Saya tak ada buat dosa lagi. Ketika kita mengatakan kita tak berdosa, sebenarnya kita sedang berdosa. Dosa kita apa? Dosa merasa diri kita suci. Orang yang pernah berbuat dosa, selepas itu dia bertaubat, lebih baik daripada orang yang merasa beramal lalu melihat orang lain adalah penghuni neraka. Maka kita ini adalah orang yang pernah berbuat salah, pernah silap, pernah khilaf, pernah melanggar sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau kita tengok dalam sembahyang, dari mula takbiratul ihram sampai kepada salam, dari mula kita angkat tangan Allahu Akbar sampai kepada salam, tidak ada di dalam sembahyang itu doa jauhkan aku dari riba, jauhkan saya dari zina, jauhkan saya dari khamar. Tak ada. Cubalah tengok bacaan solat itu. Tapi dia mengajarkan kita untuk merenung amal yang kecil-kecil. Manakala kita angkat tangan Allahu Akbar, apa maknanya? Orang yang merasa diri dia besar, saya yang paling besar, saya yang paling mulia, saya yang paling hebat, saya yang paling utama, maka pada saat itu dia sudah berdosa. Maka dia katakan, yang besar hanya engkau saja ya Allah. Allahu Akbar kabira. Selepas itu, walhamdulillahi katsira. Puji. Banyak manusia ini gila sebab puji. Dipuja, dipuji, disanjung tinggi. Maka saat itu kita katakan, yang memiliki segala pujian hanya Allah. Walhamdulillahi katsira.
Apa dosa kita lagi? Dosa yang ketiga, merasa diri suci. Orang kalau sudah merasa diri suci, maka yang lain dia tengok kotor. Kalau dia tak berdosa, yang lain penghuni neraka, maka saat itu kita katakan wa subhanallahi bukratan wa asila. Tiga inilah yang mencelakakan manusia. Pertama, merasa besar. Kedua, merasa terpuji. Ketiga, merasa suci. Maka tiga ini dibersihkan dalam sembahyang. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Kira-kira kita yang hadir ramai di Masjid Jami' Sultan Yahya Petra Macang ini, beramai-ramai tuan imam, datuk-datuk, datin-datin, semua yang berhadir jemaah ini, siapakah di antara kita ini yang terkena penyakit yang tiga ni? Pertama, merasa besar. Yang kedua, merasa dipuji. Yang ketiga, merasa suci. Tak ada yang tahu. Tapi kalau ditengok daripada zahirnya, yang merasa mulia adalah Ustaz Abdul Somad, sebab dia duduk tinggi, yang lain rendah di lantai. Siapa yang merasa dipuji-puji? Ustaz Abdul Somad juga dipuji-puji orang. Siapa yang merasa diri dia suci? Saya juga. Mungkin saya merasa diri saya lebih suci daripada orang lain. Jadi sebenarnya yang saya sampaikan ini bukan untuk orang lain, untuk diri saya dulu. Bila saya tunjuk orang, sebenarnya saat itu untuk orang lain satu jari saja, satu telunjuk saja. Yang keempat ini adalah untuk diri sendiri. Jangan engkau merasa diri engkau besar. Allahu akbar kabira. Jangan engkau puji-puji gila dengan pujian. Walhamdulillahi katsira. Jangan engkau merasa diri engkau suci. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Jadi hijrah ini dibagi kepada tiga. Hijrah yang pertama, hijrahnya awam, hijrahnya orang yang paling rendah. Hijrah meninggalkan syirik, hijrah meninggalkan zina, hijrah meninggalkan khamar, hijrah meninggalkan riba, hijrah meninggalkan ghibah. Hijrah nampak. Tapi ada hijrah yang kedua, hijrah meninggalkan takbur. Tak nampak. Kalau khamar, nampak dia minum khamar. Kalau judi, nampak dia main judi. Tapi judi dululah. Dulu orang main judi memang nampak. Sekarang tak nampak. Nampak macam baca Quran, rupa judi online. Judi nampak. Orang yang minum khamar tahu bahawa dia sedang buat dosa. Orang yang berzina tahu bahawa dia sedang buat dosa. Orang yang sedang berjudi tahu bahawa dia sedang buat dosa. Ini hijrah yang rendah sekali. Tapi ada hijrah yang lebih tinggi lagi. Orang yang merasa diri dia sudah beramal, orang yang merasa diri dia paling banyak sedekah, orang yang merasa diri dia paling banyak zikir. Saya yang paling banyak sembahyang sunat, saya yang paling banyak pergi ke Makkah setahun 2 kali, saya yang paling banyak. Makanya ada kitab Talbis Iblis. Iblis itu bila dia tak berhasil mengajak orang minum khamar, bila dia gagal mengajak orang berzina, bila dia gagal mengajak orang syirik, dia masuk dari pintu yang kedua. Apa itu? Dia buat orang merasa beramal. Yang pertama ni banyak orang sukses, banyak orang berhasil. Dia tidak berjudi, dia tidak berzina, dia tidak minum khamar. Tapi manakala iblis masuk dari pintu level yang kedua, yang lebih tinggi, yaitu merasa diri lebih mulia, merasa diri sudah banyak amal, merasa diri penghuni surga, merasa yang lain adalah kotor. Pada saat itu, apa kata Nabi SAW? Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, siapa yang dalam hatinya ada sombong, angkuh sebesar biji sawi, la yadkhulul jannah, tak masuk surga. Man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, ada sombong, merasa diri lebih saja. Iblis masuk ke dalam neraka bukan kerana digoda syaitan. Tidak ada satu pun ayat, tak ada satu pun hadis yang mengatakan bahwa iblis masuk ke neraka kerana digoda syaitan. Tak ada. Sebab apa? Sebab syaitan
Dialah induk setan. Macam mana setan nak goda dia? Iblis tidak pernah menyembah Lata, Uzza, patung, kayu, batu, hantu, tak ada. Iblis tidak menyembah apapun. Dia menyembah Allah. Lalu kenapa dia keluar daripada surga? Allah Ta'ala bertanya. Allah bertanya bukan Allah tak tahu. Allah Maha tahu. Tapi Allah nak bagi tahu bagi sesiapa sahaja yang tak tahu. Malaka anta takabbara fiha. Kenapa engkau merasa diri engkau besar? Engkau merasa diri engkau mulia, wahai iblis. Apa kata iblis? Khalaqtani min nar. Engkau ciptakan aku daripada api. Wa khalaqtahu min tin. Adam engkau ciptakan daripada tanah. Ana khairum minhu. Saya lebih mulia daripada dia. Iblis dikeluarkan daripada surga bukan kerana minum khamar, bukan kerana berzina, bukan kerana menyembah berhala, bukan kerana perbuatan yang zahir, tetapi kerana perbuatan yang batin. Jadi hijrah kita adalah meninggalkan yang zahir. Selepas itu level yang kedua adalah meninggalkan yang batin. Hasad, dengki, busuk hati, merasa mulia, merasa lebih hebat, merasa banyak amal. Tapi ada yang lebih tinggi lagi, lalai mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala takum minal ghafilin. Jangan jadi orang lalai. Itu maka bila kita, semua gerak kita ini mesti cepat balik kepada Allah. Kenapa dalam Islam ni banyak betul doa. Nak makan, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Selepas makan, alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana. Nak tidur, bismika Allahumma ahya wa amut. Jangan dibaca sekarang, boleh tertidur. Jaga daripada tidur. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Menengok muka di cermin, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma kama hassanta khalqi fahassin khuluqi. Kenapa banyak betul dalam Islam ni doa-doa? Naik kereta, subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillahi majriha wa mursaha inna rabbil ghafurur rahim. Kalau orang faham, sebenarnya setiap gerak kita mesti ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah hijrah level yang ketiga. Jadi kalau yang pertama mungkin kita dah tinggalkan semua yang haram-haram. Alhamdulillah Ustaz Somad, saya tak ada guna narkotik lagi, saya tak ada minum khamar, tak ada. Kenapa? Sebab tak ada yang jemput saya. Kalau free saya ikut juga. Na'udzubillah. Betul-betul lillahi ta'ala. Level yang kedua, bersihkan hati. Dia tak nampak lagi dosa-dosa yang tak nampak lagi, tapi dia ada dalam hati. Maka kata Nabi, ala fil jasadi mut'ah. Di dalam badan ini ada seketul, ada segumpal, ada sekepal. Idza salahat salahal jasadu kullu. Kalau dia bersih, yang lain ikut bersih. Wa idza fasadat, kalau dia rosak, yang lain ikut rosak. Saya semalam bertolak daripada Pekanbaru Riau menuju Kota Baru. Masuk airport, kita lalu di pintu detektor. Kalau ada bawa besi atau bawa pisau, bawa apa, dia berbunyi. Dia berbunyi. Tak boleh lalu. Ustaz, jangan masuk dulu. Alhamdulillah. Kalaulah ada pintu macam itu juga, orang Jepun buatkan pintu detektor, tapi dia bukan untuk besi. Detektor untuk penyakit takbur. Dipasang di pintu Masjid Jami' Sultan Yahya Petra Macang. Siapa yang masuk pintu ni berbunyi. Jamaah lalu berbunyi dia kecil. Tin. Tapi bila Ustaz Somad lalu, tin kata dia. Selepas itu Ustaz Somad pula yang bercakap kepada jamaah bagi tazkirah, marilah kita bersihkan hati kita. Semua jamaah tersenyum. Hati Ustaz lebih kotor daripada hati kan? Sebenarnya kita dimuliakan Allah bukan kerana kita mulia, tapi kerana Allah masih sayang, lalu dia menutupi isi hati kita. Cuba kalau Allah tak sayang, sekali kita sombong, Allah tumbuhkan satu tai lalat di muka kita.
Mungkin muka kita ini dah hitam semua. Sekali kita merasa hasad, terus saja dinampakkan Allah secara zahir. Tapi Allah masih sayang dengan kita. Allah masih tutup aib kita. Allah masih sayang dengan kita. Allah tak nampakkan itu di hadapan manusia. Maka amalan yang paling elok adalah amalan istighfar. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Amalan yang lain boleh membuat orang sombong. Saya khatam Quran 1 hari 2 juzuk. Saya khatam Quran 1 bulan 10 kali. Boleh buat orang sombong. Saya profesor. Boleh buat orang sombong. Tapi amalan istighfar. Makanya ada orang kadang istighfar saja amalannya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Tapi jangan sebab tazkirah ini dibalik-balik. Saya tak ingin kaji kita ini dibalik. Selepas ini bila ada orang, maksud saya, bila selama ini memang hafaz Quran, teruslah murajaah, jangan berhenti. Jangan sebab tazkirah Ustaz Abdul Samad ni, nanti petang balik dari masjid Jami' ni ditanya, awak tak baca Quran? Nanti kalau baca Quran ni kita boleh sombong. Jadi kita istighfar sahaja. Bukan itu maksud saya. Kita tetap baca Quran, kita tetap hafaz Quran, kita tetap buat baik sedekah. Tapi bersihkan hati kita dengan memperbanyak istighfar. Istighfar pun betul-betul dari lubuk hati yang paling dalam. Itulah makna hijrah. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sebab setengah orang ada dia nak ingin supaya banyak. Sebab kata Tok Guru, engkau istighfar 100 kali sehari. Sebab dia nak banyak, maka istighfar ni dia cakap bunyi banyak-banyak hingga bunyinya pun tak nampak lagi. Bila kita dengar dekat entah apa-apa kan, macam makan bubur kacang hijau panas. Kita tidak begitu. Kita sebab ingin banyak bukan berarti cepat. Maka kita tetap pelan. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Apa janji Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk orang yang banyak istighfar? Man lazimal istighfar, siapa yang membanyakkan istighfar, siapa yang melazimkan istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja. Segala kesempitannya Allah bagi makhraja, kelapangan. Wa min kulli hammin faraja. Segala kesusahannya dibagi Allah kebahagiaan. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Diberi Allah rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Semoga kita termasuk orang yang beristighfar insyaallah. Itu janji Nabi. Janji Allah Ta'ala dalam Al-Quran untuk orang yang beristighfar ada 6. Surat Nuh ayat 10 hingga 11. Faqultu astaghfiru rabbakum. Perbanyaklah beristighfar kepada Allah. Innahu kana ghaffara. Diampunkan Allah dosa. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Diturunkan hujan. Wa yumdidukum bi amwalin, diberikan harta, wa banin, anak, wa yaj'al lakum jannatin, diberikan taman-taman surga, wa yaj'al lakum anhara, diberikan sungai. Makna sungai adalah rezeki yang tak putus. Makna sungai adalah kelapangan hati. Makna sungai adalah anak yang soleh. Makna sungai adalah hati yang lapang. Begitulah Allah memberikan keutamaan istighfar. Maka setiap ingat dosa, setiap rasa kita lebih suci, setiap merasa kita lebih mulia, setiap merasa ada hasad dengki, setiap merasa, maka kita katakan astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kalau kita tengok nabi-nabi itu, nabi-nabi itu dia tak ada minta. Di dalam 3 kegelapan, gelap malam, gelap laut, gelap perut ikan. Dalam gelap malam 1 gelap, dalam gelap laut 2 gelap, gelap perut ikan 3 gelap. Dan dia tak ada minta, keluarkan aku dari gelap ini, terangkanlah ya Allah. Tak ada. Apa doa? Apa minta dia? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Anak kita pun hafaz. Cuma kadang kita lupa. Bila lampu padam, kita pun terkejut. Padahal kita hafaz. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Banyak orang menghafaz doa. Banyak orang menghafaz doa, tapi setakat menghafaz. Bila kita hanya menghafaz doa dan kita lupa bila peristiwa itu terjadi, maka kita lebih kurang macam burung yang boleh bercakap. Burung bila diajar dia bercakap, good morning, good morning, good morning. Pukul 5 petang pun bila kita datang, good morning juga dia kata. Sebab apa? Sebab dia menghafaz saja. Banyak orang menghafaz doa, tapi dia tidak berdoa. Banyak orang menghafaz zikir, tapi sebenarnya dia tidak berzikir. Maka makna zikir itu adalah mulut menyebut, hati mengingat, fikiran dengan penuh kesedaran. Mulut menyebut subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Lalu kemudian hati mengingat. Kalau mulut menyebut berbunyi, bersuara, lidah bergerak, tapi ketika hati tak ada bunyi, tak ada suara. Makanya kalau ada seseorang diam saja, itu dia sedang mengingat. Bila kita tanya, awak ingat siapa? Bini saya. Alhamdulillah, asal jangan bini orang, na'udzubillah. Allah Subhanahu wa taala ajarkan kita ini semua supaya apa? Supaya kita hijrah. Hijrah daripada lalai kepada zikir. Hijrah daripada syirik kepada tauhid. Hijrah daripada maksiat kepada taat. Maksiatnya ada yang zahir, maksiat ada yang batin, dan maksiat ada yang paling halus sekali adalah lalai. Kenapalah Allah bagi saya sakit, Ustaz Abdul Samad? Padahal saya ni kalau sihat, saya boleh membina masjid. Kalau sihat, saya boleh menolong anak yatim. Saya ni baik kalau sihat, tapi kenapa saya sakit? Kalau kamu sihat, kamu bersama nikmat Allah. Tapi kalau kamu sakit, kamu bersama Allah. Orang kalau sedang sihat, dia bersama nikmat Allah. Tapi kalau sedang sakit, dia sedang bersama dengan Allah. Allah ingin antara dia dengan hambanya tidak lagi ada penghalang. Nikmat pun boleh menjadi penghalang. Makanya Nabi Muhammad SAW, apa kata Allah Ta'ala? Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Kalau mereka bertanya kepada engkau tentang khamar dan judi, qul, katakan ya Muhammad SAW, yas'alunaka 'anil ahillah. Kalau mereka bertanya kepada engkau tentang anak bulan, bulan hilal, bulan sabit, qul, katakan ya Muhammad SAW, yas'alunaka madza yunfiqun. Kalau mereka bertanya kepadamu tentang apa yang disedekahkan, qul, katakan ya Muhammad SAW. Tapi bila tentang zikir, wa idza sa'alaka ibadi anni, kalau hambaku bertanya kepada engkau tentang aku, tak ada Allah mengatakan katakan ya Muhammad, tidak. Tapi Allah terus saja berkata, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, aku dekat. Apa kata ahli tafsir? Allah ingin supaya antara kita dengan Allah tak ada sempadan, tak ada perantara, tak ada penghalang, tak ada apapun, supaya kita ingat kepada Allah. Jadi kalau kita dah buat baik, kita dah hijrah, kita dah taubat, tapi kita tetap juga dibagi Allah sakit, sebenarnya Allah ingin supaya kita sujud lebih lama, supaya kita mulut lebih banyak berzikir, supaya kita berdoa tangannya mengangkat ke atas, supaya kita melelehkan air mata. Orang kalau hidupnya senang, kenyang, tenang, biasa doa biasa-biasa saja. Tapi kalau dia sedang susah, payah, maka doanya lebih khusyuk. Orang kalau hidupnya senang, tenang, kenyang, doa biasa saja. Kadang doa pun tangan di atas kaki. Kalau ada orang berdoa tangan di atas kaki, itu sama maknanya nak bagi-bagilah ke tidak pun tak apa. Tapi kalau Nabi, cubalah tengok macam mana Nabi berdoa malam perang Badar. Nabi pada malam perang Badar, tarikh 2 hari bulan Ramadan, pada saat itu Allah 17 Ramadan, Yaumal Furqan, Yaumal Taqal Jam'an, 17 Ramadan.
Nabi SAW pada tahun kedua, kena 2 hijrah, Nabi SAW mengangkat kedua tangannya. Dan ketika itu Nabi meletakkan surbannya di bahunya. Datang angin kencang, jatuh. Biasa orang kalau sorbannya jatuh, dia angkat sorban dulu. Tapi Nabi tetap. Datang Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Hasbuka ya Rasulullah. Cukuplah itu ya Rasulullah. Nabi tetap juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi hijrah ini betul-betul kita hijrah. Bukan setakat pindah dari tahun 1446. Tapi kita pindah kepada tahun 1447. Meninggalkan semua yang dilarang Allah Subhanahu wa ta'ala. Hijrah. Tajuk kita kajian duha ni 2. Pertama hijrah, yang kedua menuju ridha Allah. Hijrah daripada maksiat kepada taat, hijrah daripada lalai kepada zikir, hijrah daripada bakhil menuju kepada sedekah. Alhamdulillah Ustaz Somad, dulu suami saya ni orangnya bakhil. Tapi selepas 1447 ini, selepas dia mengaji duha dengan Ustaz Abu Somad, sekarang dia sudah baik. Dulu semasa dia bakhil, kalau ada orang membina masjid, buat tahfiz Quran, dia bagi RM1 saja. Sekarang RM1 1 sen. Merubahlah agak banyak sikit. Nabi SAW mengatakan, yatsba'ul mayyita salasun. Yang mengiringi mayat jenazah orang mati tak banyak. Walaupun Ustaz Abdul Samad mati, ramai jamaah datang, tapi sebenarnya 3 saja. Yang pertama, mal, harta, kereta, motosikal, semua ikut mengiring, tapi sampai ke tempat parking saja. Yang kedua, ahluhu, isteri, anak, menantu, kawan, sahabat, jiran, semua ikut mengiring, tapi hanya sampai ke tepi liang lahat saja. Yarji'u usnani, yang 2 ni balik ke rumah. Wa yabqa wahidun, yang kekal, yang tinggal hanya 1. Wa amaluhu amal. Dan di antara amal yang banyak ini, ada haji, ada umrah, ada zikir, ada hafaz Quran, ada baca Quran. Di antara 3 amal-amal yang banyak pun, di antara amal itu, orang-orang mati itu kalau ditanya dia, wahai mayat-mayat, wahai jenazah-jenazah, wahai orang mati, maukah kamu hidup lagi? Dalam Al-Quran Allah Ta'ala bercerita khas untuk itu. Orang mati itu menjawab, laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, kalau engkau bagi kami hidup lagi, bagilah kami hidup lagi ya Allah. Qarib, kejap, sikit saja, 1 minit, 1 second pun boleh engkau bagi hidup kami. Kata Allah Ta'ala, kalau aku bagi kamu hidup, kamu nak buat apa? Mereka tak ada cakap kami nak buat haji, tak ada. Kami nak buat umrah, tak ada. Kami nak buat sembahyang, tak ada. Lalu Allah tanya, kamu nak buat apa kalau aku bagi hidup? Fa'as-saddaqa, kami ingin bersedekah. Kami ingin bersedekah. Maka hijrah maknanya dari bakhil kepada sedekah. Mari kita lancarkan kutipan derma. Sebenarnya saya nak masukkan ini bagi tujuan sumbangan pembangunan Ma'had Tahfiz Al-Quran dan tabung pengimarahan Masjid Sultan Yahya Petra Macang. Jadi nanti bila dah tegak berdiri Ma'had Tahfiz Quran, anak-anak kita menghafaz, membaca Quran pagi, petang, siang, malam, zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh, tahajud, witir, duha, mengalirlah pahalanya untuk kita semua hingga hari kiamat insyaAllah. Isikan ke jangan saya yang isi, bawakan kepada semua jamaah, supaya itu akan menjadi amal jariah yang akan menjadi bekal kita nanti menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemana duit ringgit tadi, hilang pula? Iya, bagi masuk. Duit yang banyak, lama hidup banyak dirasa, jauh berjalan banyak ditengok. Saya dah pergi ke mana-mana tempat, belum pernah. Saya dah pergi ke Sabah, saya pergi ke Sarawak, saya pergi ke Miri, saya pergi ke Terengganu, saya ke Selangor, saya ke Johor, Kuala Lumpur. Belum pernah saya tengok orang Malaysia meninggal membawa ringgit. Ma akalta fa'afnaita, yang dimakan busuk,
wa ma labista fa ablaita, yang dipakai lapuk, wa ma tasaddaqta fa amdaita, yang disedekahkan untuk ma'had tahfiz Quran Masjid Jami' Sultan Yahya Petra Macang, inilah yang akan kekal abadi hingga hari kiamat nanti insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Rumah besar yang kita tinggalkan bila kita mati, habis, diambil semua oleh ahli waris, anak kita, cucu kita, semua bertukar, sijil-sijil semua hilang. Kita pun akan menjadi sesuatu yang terlupakan, orang tak ingat lagi dengan kita. Tapi ma'had tahfiz ini insyaallah semua budak-budak akan belajar membaca Quran, berzikir, belajar sembahyang. Nanti dia pula akan mengajar anak dia, isteri dia, murid-murid dia. Itulah yang boleh menolong kita di hadapan Allah. Niatkan sedekah ini untuk almarhumah mak saya, almarhum ayah saya. Jadi boleh dapat dua-dua. Kita dapat, orang-orang tua kita pun dapat. Datang sahabat Nabi namanya Sa'ad, berjumpa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ummi matat, mak saya sudah meninggal dunia. Afa atasaddaqu anha? Kalau saya bersedekah, sampaikah sedekah ini kepada almarhumah mak saya? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tasaddaq, bersedekahlah. Itu dalil bahwa sedekah ini sampai. Ayu sadaqatu afdal? Apa sedekah yang paling afdal? Kata Nabi, suqiya al-ma, memberi air minum. Kalau air minum saja sampai, apalagi kelas tahfiz. Kalau air minum saja sampai, apalagi gedung binaan yang tinggi, 2 aras, 3 aras, 4, budak-budak boleh belajar sembahyang. Maka insyaallah itu menjadi cahaya sesuai dengan doa kita, Allahumma ja'al quburahum raudatan min riyadil jinan. Jadikan kuburnya salah satu daripada taman-taman surga insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Kalau saya bacakan Al-Fatihah untuk almarhumah mak saya, ayah saya, maka automatically sampai. Tapi kalau saya nak bacakan Al-Fatihah untuk orang lain, saya mesti sebutkan ila ruhi fulan bin fulan, fulanah binti fulan. Itu maka bila malam tahlil kita baca ila arwahi fulan bin fulan wa fulanah binti fulan. Sebab apa? Sebab orang lain. Sebab sebenarnya tak ada hubungan nasab. Tapi sedekah, siapa dulu yang berwakaf tanah masjid ni, siapa yang membina masjid ni, saya tidak perlu menyebutkan untuk fulan bin fulan. Kenapa? Itulah beza sedekah dengan bacaan Al-Quran. Begitu juga dengan amal-amal yang sedekah ini. Semua orang yang bersedekah, membina masjid, tahfiz Quran, tanpa dia sebutkan namanya, maka kita semua yang ada di masjid ini, dari mulai tahiyatul masjid, solat duha, subuh tadi, zuhur, asar, maghrib, isya, sampai hari kiamat, mengalirlah pahala dia. Sebenarnya kalau kita pikir-pikir, kita ini lebih lama di atas tanah atau di dalam tanah? Imam Syafi'i lahirnya di Gaza. Gaza sekarang, Gaza. Mudah-mudahan Allah menolong saudara kita di Gaza. Imam Syafi'i lahir di Gaza tahun 150. Meninggalnya di Mesir, di Kahirah tahun 204. Lahir 150, meninggal 204. Jadi kalau begitu Imam Syafi'i di atas tanah ini berapa lama? 54 tahun sahaja. 54 tahun. Tak sampai umur Nabi 63 tahun. Imam Syafi'i lebih lama dia di atas tanah, hanya 54 tahun. Imam Syafi'i meninggal tahun 204. Hari ini sudah 1447. Maknanya Imam Syafi'i di dalam tanah, di alam barzah, sudah lebih 1200 tahun. Tapi Imam Syafi'i amal dia tak putus. Malaysia, Patani, Brunei Darussalam, Moro Filipina, Indonesia, Yaman, Mesir, Iraq, Jordan, semua bermazhab Syafi'i. Jadi kalau kita tengok jam, itu setiap detik, itu setiap second, itu orang menyebut Syafi'i, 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 Syafi'i. Dari mana kita tahu sembahyang? Dari perukunan Melayu. Perukunan Melayu itu diambil daripada mana?
Dari kitab Sabilal Muhtadin, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Sabilal Muhtadin diambil dari mana? Dari kitab-kitab fiqh mazhab Syafi'i. Kitab fiqh mazhab Syafi'i yang paling kecil, Matan Taqrib. Yang agak besar, Fathul Qarib. Yang lebih besar, I'anatul Talibin. Yang lebih besar, Kanzur Raghibin Mahalli. Yang lebih besar lagi, Al-Majmu' Syarah Muhazzab Imam Nawawi. Imam Nawawi itu siapa? Imam Nawawi imam besar kedua dalam mazhab Syafi'i. Imam Nawawi dapat ilmu dari mana? Dari guru-guru dia, sampailah kepada Imam Al-Muzani, sampai kepada Imam Al-Buaiti, sampai kepada Imam Rabi'. Lalu kemudian Imam Buaiti, Imam Muzani, Imam Rabi' ini dapat, Al-Muradi ini dapat ilmu dari mana? Mereka belajar kepada Imam Syafi'i. Tadi saya sarapan makan pagi di hotel. Selepas itu datang seorang, muka dia saya tengok macam Arab. Lalu dia tanya, ini orang yang ada di sini ni mazhabnya apa? Kata dia. Kata saya, ini negeri Melayu ni mazhabnya ala madhabil Imam Syafi'i. Mereka ni semuanya mazhab Syafi'i, kata saya. Oh, kata dia, rupanya dia subuh tadi sembahyang di masjid. Dia terkejut. Saya tanya, awak dari mana? Saya dari Perancis, dari Paris, kata dia. Oh, Paris ni mazhab apa agaknya? Negeri awak dari mana? Saya dari Aljazair Maghribi, Aljazair, Tunisia, Libya, Mauritania, Andalusia. Itu mazhabnya mazhab Maliki. Patutlah dia terkejut. Mungkin dia tak tahu tentang mazhab Syafi'i. Macam mana beza Maliki dengan Syafi'i ini? Mazhab Maliki, tangan dia turun lepas ke bawah. Mazhab Syafi'i, dia letakkan tangan. Maliki lepas ke bawah. Mazhab Maliki tak ada baca bismillah, terus saja alhamdulillah. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Oh, kalau begitu Makkah Madinah itu Maliki? Tak, itu Hambali. Hambali ada bismillah, tapi kecil aja. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sedangkan mazhab Syafi'i, bismillah dia jahar. Bismillahirrahmanirrahim. Subuhnya mazhab Syafi'i berkunut selepas rukuk. Sami'allahu liman hamidah. Allahumma hdina fi man hadait. Maliki kunut dia selepas ayat sebelum rukuk. Qul huwallahu ahadunillahus samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kunut dia tak berbunyi. Mazhab Syafi'i kunut dia setengah berbunyi, setengah sir. Mazhab Maliki kunut dia tak berbunyi semua. Mazhab Hambali tak berkunut. Kalau suami saya Ustaz Abdul Somad, dia tak berbunyi, tak berkunut dan tak sembahyang. Itu mazhab Abu Lahab lah. Saya ingin nak sampaikan, walaupun Imam Syafi'i duduk atas dunia ni 54 tahun, tapi amal dia 1200 tahun sampai hari kiamat. Orang masih tetap waqala al-Imam Syafi'i, waqala al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Kita, apa yang boleh kita tinggalkan? Meninggal kita hari ini, esok orang dah lupa dengan kita. Kita hidup sekarang, 3 hari kita tak isi status di FB, orang dah lupa dengan kita. Itu maka lepas program ini nanti kita status. Supaya apa? Supaya kita saling mengingatkan, watawasau bil haq watawasau bis sabr. Saya cuma nak mengingatkan bahawa imam-imam yang mulia-mulia itu, mereka sudah meninggalkan amal. Kita, apa yang nak kita tinggalkan? Inilah yang kita nak tinggalkan. Ma'had Tahfiz Quran Masjid Jami' Sultan Yahya Petra Macang. Kalau nanti tegaklah binaan Tahfiz Quran ini, Ustaz Abdul Somad balik ke Pekanbaru Riau. Ustaz Abdul Somad bukan orang Kelantan. Ustaz Abdul Somad duduk kat Sumatera, bukan Semenanjung, tapi pahalanya tetap sampai. Mudah-mudahan Ustaz Abdul Somad dapat juga pahalanya, insyaAllah. Dari bunyi aminnya nampaknya kurang bersetuju. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita kajian duha ini 2. Yang pertama,
hijrah. Yang kedua, menuju ridha Allah. Hijrah kita dah bahas, sekarang kita bahas tentang ridha Allah. Apa ridha ini? Ridha ini, kata ulama, makna ridha adalah sururul qalbi bimururil qada. Itulah ridha. Sururul qalbi bimururil qada. Hati merasa senang ketika takdir Allah berlaku pada diri. Itulah dia ridha. Hati senang ketika takdir Allah berlaku pada diri. Saya sudah pikir-pikirkan. Sembayang insya-Allah kita boleh. Puasa insya-Allah kita tahan. Keluar duit pergi haji, tawaf, sa'i, wukuf di padang Arafah, mabit di Musdalifah, Mina, melontar jumrah, insya-Allah kita sanggup. Diri saya sendiri, yang paling berat dalam ajaran Islam ini adalah ridha. Ridha inilah yang paling berat. Maka saya jarang sekali membahaskan tentang ridha, sebab ridha ini berat. Tapi bila saya sampai ke Masjid Jami' ini, saya tanya Tuan Imam, apa tajuk kita? Hijrah menuju ridha Allah. Ini mesti saya sampaikan. Tak boleh tak disampaikan. Sururul qalbi bimururil qada. Petang semalam saya duduk dengan ahli keluarga yang menjadi aksiden beberapa waktu lalu, meninggal beberapa penuntut student daripada Terengganu dalam aksiden bas. Lalu kemudian saya diminta untuk menyampaikan ayat-ayat Al-Quran untuk memberikan kesabaran, ketabahan. Saya bila menyampaikan itu, yang terpikir dalam hati dan pikiran saya, Ustaz Samad suruh orang sabar, bacakan ayat, tapi yang meninggal ni anak orang lain. Macam mana kalau anak Ustaz yang kena? Mungkin kalau anak saya yang berlaku pada anak saya, ahli keluarga saya, mungkin ayat itu pun hilang, hadis-hadis itu pun terbang. Tapi itulah Allah Subhanahu wa taala. Maka dia suruh ketika orang lain yang kena musibah, kita yang memberikan kesabaran. Ketika ada dua orang perempuan, seorang perempuan ni anak dia meninggal, datanglah jiran dia mengatakan, sabar, engkau sayang pada anak engkau, Allah lebih sayang. Allah pinjamkan anak itu kepada engkau setahun, 2 tahun, lepas tu dia ambil. Sabar ya, sabar. Lalu jiran dia ni pun sabar. Rupanya tak lama selepas itu anak dia pula meninggal. Menangis dia lebih kuat lagi. Rupanya kita ni paling senang adalah menasihati orang lain. Tapi bila kita yang terkena, suatu ketika Nabi lalu dikubur. Masa Nabi dilalu dikubur tu, rupanya ada seorang perempuan sedang berziarah di kubur anaknya. Kata Nabi, sabar. Sabar ya, kata Nabi. Dia marah. Apa kata dia? Alaika anni innaka lam tusab bi musibati. Pergi engkau sana. Jangan suruh saya sabar. Engkau mengatakan suruh sabar-sabar tu sebab engkau tak kena musibah macam saya. Pergi sana. Selepas itu orang bagi tahu dia, kamu tahu tak siapa yang kamu halau tadi? Tidak, itu Nabi. Lepas itu dia pun pergi jumpa Nabi SAW. Ya Rasulullah, maafkan saya. Saya tadi memang tersilap, terlupa saking susahnya hati saya. Saking kan sedihnya hati saya, anak saya meninggal, maka saya halau engkau ya Rasulullah. Kata dia, sekarang saya dah sabar ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Innamas sabru fi sadmatil ula. Sabar itu pada pukulan yang pertama. Pada saat kita terpukul yang pertama, disitulah nampak mana yang ridha, mana yang tidak. Mudah-mudahan kita dibagikan Allah keridhaan insyaAllah. Ustaz, pernahkah mengalami musibah? Ya, saya ikut exam untuk menjadi pensyarah. Dari mula bawah saya dah ikut. Dia tanya mana sijil BA. Nih, sijil BA daripada Azhar. Mana sijil master? Nih, sijil master daripada Darul Hadis Al-Hasaniyah Maghribi. Berapa tulis dulu tesis? Nih, saya tulis Rijalul Muwatta' was Sahihain alladzina dha'afuhum an-Nasa'i fi kitab ad-du'afa wal matrukin jam'an wa dirasatan. Nih, selepas itu semua dah okey, selepas itu temu bual. Dia tanya, awak baru balik dari Maghribi? Ya. Nak jadi pensyarah? Ya. Dah berapa lama mengajar? Belum ada sebab baru balik lagi.
Tinggal berdua saja. Yang akan menjadi pensyarah ni seorang saja, dan kami berdua. Saya berharap, ya Allah, sayalah yang jadi pensyarah ni, ya Allah. Tolonglah ya Allah. Kalau saya jadi pensyarah ni, saya nak tolong mak saya nak senangkan dia, saya nak bawa dia ke Mekah, saya nak balas budi baik dia. Tolonglah ya Allah. Rupanya takdir berkata lain. Kawan saya kirim, masa tu belum ada WhatsApp lagi, kirim SMS. Abdul Somad, engkau tidak lolos menjadi pensyarah. Saya turun, rasa-rasa tanah tu lembut macam dodol. Rasa-rasa tanah tu macam berlumpur, lunak dipijak. Begitulah rupanya. Jadi saya pun menyampaikan sururul qalbi bimururil qadha ini kata ulama, bukan kata saya. Kalau kata saya, memang berat menjalani ridha menerima takdir Allah SWT. Seorang pemuda datang, saya dah doakan lama supaya berjodoh menikah dengan dia dalam tahajud saya, ya Allah. Tiba-tiba saja datang jemputan, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Macam mana ni Ustaz Abdul Somad? Tentu saya nak kuatkan hati dia. Kuatkan hati kamu. Bunga bukan setangkai, kumbang bukan seekor. Patah tumbuh hilang berganti, hilang satu tumbuh seribu. Oh, dia boleh kuat. Saya kuat Ustaz. Tiba balik di rumah, meleleh air mata, hancur berkeping. Saya nasihatkan kepada pemuda-pemuda belia-belia, maka lapangkan hati, pandang jauh dunia. Dunia ini, jangan menjadi pemuda belia berkata, engkaulah perempuan satu-satunya. Itu bohong, dusta. Begitu banyak perempuan. Saya saja, saya yang udah tua macam ini, yang umur sudah 48 tahun, lahir 18 hari bulan Mei 1977, udah tua, kurus, hitam. Cubalah tengok di komen-komen Instagram, di YouTube tu, masih ada orang tulis, Ustaz Abdul Somad, jadikan saya yang kedua ya. Saya nak bagi tahu supaya dunia ni bukan sempit betul. Dunia ni sebenarnya lapang. Lalu yang membuat dunia ni sempit siapa? Kita sendirilah yang membuat dunia ni sempit. Dunia ini adalah apa yang ada dalam fikiran kita. Makanya Nabi Musa dengan Nabi Muhammad SAW itu beza. Kalau Nabi Musa itu dia berdoa, Rabbi syrahli sadri, lapangkan dadaku, wa yassirli amri, mudahkan urusanku, wahlul 'uqdatan min lisani, lancarkan lisanku, yafqahu qauli, supaya orang faham apa yang aku sampaikan. Tapi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia belum berdoa Allah dah bagi. Apa kata Allah? Alam nashrah laka sadrak, sudah aku lapangkan dadamu. Maka saya dua-dua ni saya pakai, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Tapi yang untuk Nabi Muhammad pun saya baca juga, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Dua kali Allah ulang, fa inna ma'al usri yusra. Sekali lagi, inna ma'al usri yusra. Kenapa diulang dua kali? Kata ahli tafsir, at-tikrar lit-taukid. At-tikrar, diulang-ulang itu lit-taukid, untuk menekankan makna. Esok kabar-kabarnya Ustaz Somad datang ke Masjid Jami' Sultan Yahya Petra Macang. Betul. Tapi dia ragu, dia tanya lagi, betul ke Ustaz Somad? Betul, betul, betul. Dia ragu, dia tanya 3 kali, betul ke Ustaz Somad esok datang? Wallahi, tallahi, billahi, dia datang. Rupanya betul-betul datang. Jadi pengulangan itu maka diulang Allah. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kenapa kamu masih mendustakan lagi nikmat Allah Subhanahu wa taala? Nah, macam mana kita boleh mencapai sururul qalbi bimururil qada? Ustaz Abdul Somad nak bahaskan tentang hati senang menerima takdir. Dia pun dulu waktu menerima takdir itu dia risau, dia gelisah, dia susah. Kita semasa senang banyak kawan, semasa gelak banyak sahabat. Tapi bila kita susah,
kita sedang dipertemukan dengan teman sejati. Orang yang senang, ketawa, banyak kawan. Tapi kalau kita sedang susah, disitulah kita punya sahabat yang baik. Ketika Nabi dikejar dalam peristiwa hijrah, siapa sahabat-sahabat yang paling dekat? Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Ali bin Abi Talib. Maka kalau kita ingin ridha kepada takdir Allah, jangan bersendirian. Man syadda finnar, siapa yang sendiri-sendiri masuk neraka. Alaikum bil jamaah, maka hendaklah kita berjamaah. Masalul mukminin kamasalil asjar. Orang beriman ini macam pokok kayu. Pokok kayu kalau dia sebatang, datang angin kencang patah. Tapi kalau pokok kayu ini ramai, pokok kayu yang ramai, datang angin dari sini, ditolong kayu yang ini. Datang angin dari sini, ditolong kayu sini. Maka kita bersama-sama berjamaah, jangan bersendirian. Sembahyang berjamaah. Ini kadang pemuda belia ni sekarang bila kita tanya, kenapa awak tak pernah datang ke masjid jami? Saya tengok tak pernah ke surau. Kenapa tak sembahyang berjamaah? Saya nak jaga hati saya supaya jangan riak. Ini kerja setan. Kata setan, awak jangan sembahyang ke masjid. Nanti bila sembahyang ke masjid, hati awak riak, dipuji orang, ditengok orang, diambil gambar orang. Jadi awak baik sembahyang di kamar, di bilik. Nanti bila dia sembahyang di bilik, apa kata setan? Kalau awak sembahyang, awak merasa sudah beribadah. Jadi yang paling elok jangan sembahyang. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Yang berbisik ni dua. Yang pertama jinnati, yang kedua nas. Kalau yang berbisik ini jinnati, senang kita nak halau dia. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tapi kalau yang berbisik ini nas, kita halau dia dengan ayat kursi, dia hafaz Yasin. Maka berjamaah supaya kita senang menerima takdir Allah berjamaah. Bila kita lupa, bila kita silap, bila kita khilaf, bila kita selalai, ada orang lain yang ingatkan kita. Yang kedua, wasta'inu bis sabri. Sabri maknanya menahan. Sabri maknanya imsak. Sabri maknanya saum. Makanya bulan Ramadan itu disebut dengan fasum saumas sabri. Sabri menahan. Tahan tangan, jangan pukul-pukul pipi. Sebab dulu orang kafir musyrik jahiliyah bila ada keluarga dia mati dia potong. Rupanya sekarang ni saya tengok ada video, ada satu suku di Afrika ke di mana, bila ada keluarga yang mati, kita mesti sedih seperti mati. Maka bila ada keluarga yang mati, jari ni mesti dipotong. Iya kalau yang mati satu, kalau 10? Dalam Islam kita diajarkan untuk menahan. Tahan pipi, jangan dipukul. Tahan tangan, jangan menarik. Sebab dulu bila ada orang meninggal, menarik-narik rambut, mencakar-cakar muka. Syukur kalau yang ditarik rambut dia. Kalau rambut orang lain, wasaqqal juyub, mengkoyak-koyak baju. Jangan sampai. Maka kita tahan tangan. Lisan, mulut. Kenapa ayah saya, kenapa mak saya, kenapa isteri saya, kenapa suami saya? Tahan mulut. Maka mulut istirja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hati berzikir. La ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Lalu kemudian bisabri, menahan. Tapi ada yang tak boleh ditahan. Air mata tak boleh ditahan. Air mata meleleh. Meninggal anak Nabi umur 18 bulan, anak lelaki. Nabi tak ada anak lelaki. Qasim meninggal. Sayyidina Abdullah meninggal. Zainab meninggal, Ruqayyah meninggal, Ummu Kulthum meninggal. 3 anak perempuan meninggal. Sayyidatuna Fatimah meninggal 6 bulan selepas Nabi meninggal. Abdullah meninggal, Al-Qasim pun meninggal. Tiba-tiba senangnya hati Nabi, lahir anak lelaki dari perempuan dari Mesir, namanya Maria Al-Qibtiyah, umur 18 bulan meninggal. Siapa yang punya anak 18 bulan, sedang comel-comelnya, sedang elok-eloknya, sedang sayang-sayangnya, meninggal, nangis Nabi. Datang sahabat bertanya, "Ama tarda ya Rasulullah?" Apakah engkau tidak ridha ya Rasulullah? Kata Nabi, saya ridha. Kalau engkau ridha, kenapa menangis? Kata Nabi, ini air mata kasih sayang.
itu maka menangis boleh. Ada perempuan menangis, lalu kemudian Abu Bakar marah. Jangan menangis, kata Abu Bakar. Kata Nabi SAW. Kata Umar, jangan menangis, kata Umar. Kata Nabi SAW, da'hunna ya Umar, biarkan mereka. Yang tak boleh itu meratap, yang tak boleh itu meraung. Adapun melelehkan air mata, maka itu adalah air mata kasih sayang. Bahkan Nabi ketika menguburkan sahabat namanya Utsman bin Maz'un, Nabi turun ke liang lahatnya, Nabi pegang jenazahnya, dan air mata Nabi meleleh hingga sampai kepada janggut Nabi. Kalau air mata sampai kepada janggut itu bukan setetes dua tetes, tapi banyak. Itu menunjukkan air mata kasih sayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila nanti jamaah yang ada di Macang mendapatkan berita Ustaz Abdul Somad meninggal, jangan datang ke Riau, jangan datang ke Pekanbaru, jangan datang melawat menengok jenazah saya. Kenapa macam tu Ustaz? Sebab tangan saya tak boleh menghapus air mata. Tapi kalau nampak-nampaknya saya ni lebih kurus, saya ni lebih tua, mungkin kalau masalah mati ni nampaknya saya lebih dulu. Janganlah macam tu Ustaz, kami ingin Ustaz sihat lebih lama tazkirah. Maksudnya saya lebih dulu mengiring jenazah awak. Mati mana ada kita tahu. Orang mati itu bukan kerana dia berperang, orang mati bukan kerana dia naik kereta. Orang kalau dah sampai ajalnya, duduk di rumah, makan, batuk pun mati. Itulah punca daripada tauhid. Tapi kalau manusia berpikir, kalaulah dulu dia tak pergi, kalaulah dulu dia begini, kalaulah dulu dia tak minum, kalaulah dulu dia tak banyak makan, kalaulah dulu, kalau. Itulah yang merosakkan fikiran manusia. Satu kalau akan disusul oleh, kalaulah dulu dia tak banyak minum gula, kalaulah dulu dia tak makan kambing, kalaulah dulu dia tak makan roti, kalaulah dulu dia tidak. Padahal yang tak makan pun mati juga. Maka sebenarnya kulu, makanlah, wasrabu, minumlah, wala tusrifu, jangan mubazir, jangan melampau, jangan berlebih-lebihan, la ta'tadu, jangan melampau. Innallaha la yuhibbul mu'tadin, Allah tak suka pada orang yang melampau. Lalu kemudian bagaimana cara supaya kita ni boleh ridha? Nanti sampai masanya kita semua akan disila masuk ke dalam syurga Allah. Apa kata malaikat? Apa kata Allah? Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Mereka semuanya akan dibawa masuk ke dalam surga. Begitu mereka sampai di surga, apa kata malaikat? Salamun qawlam mir rabbir rahim. Apa kata malaikat? Salamun alaikum, selamat, tahniah, tibatum, kamu sudah berbuat baik. Fadkhuluha khalidin, masuklah kamu ke dalam surga khalidin, kekal selamanya, tak keluar lagi daripada surga. Mudah-mudahan kita semua masuk surga insyaAllah. Selepas kita masuk surga semua, Allah bertanya, madza turidun? Wahai orang yang sudah masuk surga, madza turidun? Kamu nak apa lagi? Apa yang kamu nak? Semua dah ada, semua sudah ada di surga. Tapi kemudian mereka berkata, kami nak satu ya Allah. Yang belum ada satu. Semua dah ada, makanan semua dah ada, tapi ada satu yang kami belum dapat. Apa dia? Ridhamu. Kata Allah, yang dapat ridhaku hanya orang yang ridha menerima takdir. Itulah kenapa kita selalu berdoa masa kita tawaf, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Begitu kita sampai pada rukun yamani, menuju kepada Hajar Aswad, doa kita berubah, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Selepas itu kita tambah, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Jangan minta surga. Kenapa? Sebab semua umat Nabi Muhammad SAW masuk surga, tapi mintalah ridha. Masuk surga belum tentu dapat ridha, tapi kalau dapat ridha pasti dapat surga. Wala saufa yu'tika rabbuka. Mudah-mudahan yang menyampaikan, yang mendengar, semuanya mendapatkan ridha dan mendapatkan surga Allah Subhanahu wa taala. Itulah tajuk yang saya sampaikan pagi ini. Kajian duha kita adalah hijrah menuju ridha Allah Subhanahu wa taala. Tadi saya sampaikan pukul 9, sekarang sudah pukul 10, 60 menit. Itu biasa tazkirah Ustaz Abdul Somad.
tak lebih, tak kurang. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini menjadi amal jariah buat kita semua. Kita sampaikan kepada kawan, sahabat, jamaah semua, dan kita semuanya hijrah, dan kita semuanya mendapatkan ridha Allah SWT. Amin ya rabbal alamin. Banyak cakap saya, kata-kata yang tak berkenan di hati, menyinggung perasaan. Saya Al-Faqir Abdul Samad, hamba Allah yang dhaif. Mohon maaf atas segala silap, khilaf dan salah. Terima kasih segala perhatian. Saya tutup dengan pantun penutup. Menangkap puyuh di Bukit Selasih. Thank you dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih telah mengunjungi channel Barokah Ngaji. Nantikan ceramah-ceramah yang lainnya di kesempatan yang lain. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.